أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد القائل: اذكروا محاسن موتاكم، وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Amma ba'du. Bermula ini adalah sebahagian daripada manakib riwayat hidupnya Guru Bangil Syekh Muhammad Syarwani Abdan. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan daripada aulia-aulia illah, daripada guru-guru kita, daripada ahlul bait Rasulullah, daripada orang-orang saleh sabarataan, dan kita semuaan pada malam hari ini mudah-mudahan diberikan kegembiraan, mudah-mudahan diberikan kegembiraan dunia wal akhirah, dihindarkan daripada azab kubur, dan dikumpulkan bersama orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Guru Bangil dilahirkan di Kampung Melayu Ilir pada tahun 1913. Beliau sejak kecil sudah mempunyai semangat yang kuat untuk belajar ilmu-ilmu agama. Awal pendidikannya beliau jalani di Madrasah Darussalam yang kala itu diasuh oleh pamannya sendiri, yaitu Syekh Muhammad Kasbul Anwar. Selain kepada pamannya, beliau juga belajar kepada beberapa ulama terkenal pada saat itu, seperti Tuan Guru Ismail dan Tuan Guru Muhammad Thaha yang ada di dalam pagar. Usia Sidin masih muda. Sidin sudah meninggalkan kampung halaman menuju ke Jawa, bermukim di Bangil dengan maksud tujuan hendak memperdalam ilmu agama. Kala itu beliau belajar kepada beberapa ulama di kota Bangil dan Pasuruan. Pada ketika beliau usia sudah 16 tahun, paman beliau Guru Kasbul Anwar membawanya pergi ke kota Mekkah. Selain dirinya ikut pula saudara sepupu, yaitu Syekh Anang Sya'rani Arif, sepupu Sidin. Beliau melanjutkan pelajaran ilmu agama di bawah bimbingan dan pengawasan langsung sang paman beliau. Selama di Mekah, keduanya dikenal sangat tekun mengisi waktu mereka dengan menuntut ilmu-ilmu agama. Keduanya benar-benar memanfaatkan waktunya dengan mendatangi majlis para ulama besar di kota Mekah saat itu, di antaranya Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi, kemudian Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki, dan yang lain-lainnya. Ketekunan daripada kedua orang ini diperhatikan oleh guru-gurunya. Diceritakan para gurunya itu sangat menyayangi keduanya. Ketekunan dan kecerdasan mereka berdua terlihat menonjol. Dalam beberapa tahun saja mereka berdua sudah cukup dikenal di kota Mekah, hingga mereka berdua diberikan gelar, dijuluki dengan dua mutiara dari Banjar. Setelah kurang lebih 10 tahun menuntut ilmu-ilmu agama di kota Mekah, pada tahun 1939 bersama sepupunya kembali pulang ke kampung halaman. Setelah kepulangannya dari kota Mekah, beliau menyelenggarakan majlis ilmu di rumahnya. Beliau juga sempat mengajar di Madrasah Darussalam, tempat beliau belajar pertama kali dulu. Pada tahun 1943 beliau pergi ke kota Bangil dan sempat membuka majlis di lingkungan beliau hingga tahun 1944. Pada rentang waktu itu beliau sempat berguru kepada Syekh Muhammad Mursidi yang berasal dari Mesir. Setahun berada di Bangil, ia kembali lagi ke Martapura dan melanjutkan majlis ta'lim yang telah dibinanya sejak beliau pulang dari kota Mekah. Pada tahun 1950 beliau sekeluarga memutuskan untuk hijrah. Tahun 1950 di sini beliau sekeluarga memutuskan untuk hijrah ke kota Bangil. Sewaktu mantap di Bangil, beliau menetap di Bangil. Beliau tidak langsung membuka majelis secara terbuka. Ini adab Sidin.
Sewaktu menetap di Bangil, beliau tidak langsung membuka majelis secara terbuka, kecuali untuk lingkungan terdekatnya saja. Beliau cenderung mempelajari dahulu keadaan lingkungan dan penduduk di kota tersebut. Di kemudian hari, sikapnya ini telah menjadikan dirinya sebagai sosok yang cukup disegani oleh kalangan ulama di Jawa Timur. Namun demikian, meskipun beliau selalu berusaha menyembunyikan keistimewaan yang dimilikinya, pada akhirnya para ulama Bangil pun mengetahui keistimewaan pribadi ulama yang satu ini. Beliau seorang ulama yang telah mengambil jalan hidup secara khumul, Guru Bangil khumul, dan tak berharap akan ketermasyhuran. Beliau juga dikenal pandai menyembunyikan diri, sehingga di lingkungan tempat ia tinggal banyak orang yang tidak mengetahui ketinggian ilmu yang dimilikinya. Mengenai hal tersebut, Kiai Hamid Pasuruan, Sidin Madahakan ujar Kiai Hamid Pasuruan, saya ingin sekali seperti Kiai Syarwani, ujar Kiai Hamid. Dia itu alim tapi mastur, tidak masyhur. Kalau saya ini, kata beliau, sudah terlanjur masyhur, jadi saya sering kerepotan karena harus menemui banyak orang. Menjadi orang masyhur itu tidak mudah, bebannya berat, kata beliau. Kata Kiai Syarwani, kalau Kiai Syarwani itu Sidin enak, jadinya tidak banyak didatangi orang. Itu diantara kalamnya Kiai Hamid Pasuruan. Adapun kalamnya Guru Saman Mulia, Allah yarham, Sidin berkata kepada salah seorang putra dari Guru Bangil, Sidin, kalau kita berdiri di parak pohon, seringkali kita memang kada tahu persis berapa tinggi pohon itu, menyeparak non pohon. Tapi kita akan tahu tingginya sebuah pohon saat kita melihat dari kejauhan. Nah, ini kiasan lah, kiasan. Kemudian terakhir kita sedikit aja tabarruk. Di usia beliau, di usia senjanya, Kiai Syarwani sering menderita sakit, sehingga pada malam Selasa tanggal 13 Safar 1410 dalam usia beliau 76 tahun, beliau menghembuskan napas terakhir, meninggalkan 27 putra dan putri. Nah, semoga kita berataan mendapatkan keberkahannya. Kita kawal memutabaah lawan Sidin. Di antaranya Sidin khumul, ada ketujuh viral. Mudah-mudahan kita dapat berataan. Amin. Allahumma ansurna fahati ridwan alaihi wa amidna bil asrar allati auda'taha alaih. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu abdan waliyullah. Al-Fatihah ala mana wa syekhuna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.